Күн үөрэҕэр иҥэриммитим олус элбэх. Ол курдук бу үөрэххэ сылдьан иҥэриммитим иҥэриммит инсайтым буолар. Бэйэҥ туруккун сайыннараргар аан маҥнай хом санааттан, хааччахтартан босхолонуу. Сүрдээх энергия босхолонор. Сэниэ. Аһаа, аһаа. Онтон босхолонноххуна, дьэ ол босхоломмут сиргэр үчүгэй информация киирэр, киһи бэйэтигэр эрэнэ кэлэр, итэҕэлин үрдүүр, эн бэйэҥ уларыйбаккын, эн тулалыыр эйгэҥ эмиэ уларыйар. Билигин ситиһиилэргит этэрэ? Муну тэнэ сылдьаммын били туохтан үлэбиттэн баран бараммын мама предприниматель диэҥҥэ кыттыбытым, онно кыттаммын үһүс миэстэ буолбутум. Ол кэнниттэн проекпын, бизнес-проекпын көмүскээммин туох ыллым, субсидия ыллым, соцконтракт. Ол онтукпунан бу бэйэбэр үлэлиир техника ылынаммын үлэбин саҕалаатым. Дьоҥҥо дьиэ тутталларын разрешение строительстволарга докумуон бэлэмнээн, балтыбын кытта тэҥҥэ үлэлээтибит. Туохха Нерюнгринский балыыһа капитальнай ремонугар улахан проект оҥордубут. Биэс объектаахпыт онно. Ото бу кылгас бириэмэ иһигэр олох үлэ бөҕөтө.